Tsis txhob phob. Dab, tsis yog dab, dab kub hnyiab. Tsis yog, kuv yog Nkauj Ntxawm qhov saum ntuj los. Nkauj Ntxawm dab qhov saum ntuj los. Koj tsis ntseeg tias kuv yog Nkauj Ntxawm los zaum no mas kuv mam muab dej zas ua kom koj pom tias kuv yog me Nkauj Ntxawm qhov saum ntuj los. Pib. Wow, zaum no kuv paub tias tso dej zas saum taub hau ces txi ua Nkauj Ntxawm kiag. Koj thiaj li laub dej zas saum taub hau na. Kuv cov no tsis yog dej zas koj sib pom, kuv cov no yog dej zas kuv thov saum idol TikTok los. Idol TikTok? Tus idol twg na? Idol Me Ntsab. Idol Me Ntsab los? Kuv saib mas tus ntawd mas tsis phim ua idol. Yuav fu tus txiv neeb twg tuaj kuv TikTok heev ces. Kom tsis yuav fu txiv neeb li kom cia li kom lawv follow kiag kom xwb mas hais lawv twb tsis kam. Zoo ib yam ob niag ntsej muag tuag qaib thiab nyuj ne twb tsis kam follow kuv, kuv yuav fu txiv neeb tuaj xa nkawd Kaputsias kiag. Koj xav tias li xwb los ob tug ntawd phem mus Kaputsias xwb os. Niag siab phem, siab phem li koj lawv yeej follow koj tsis yuav siab zoo lawv thiaj follow. Siab zoo puas thaum kuv xwb siab zoo lawv twb tsis kam follow kuv ne koj xav. Koj lub siab ntawm koj muaj ib hnub zoo tiag lauj. Ob niag npog dev tsis tau lawm, tsis tau lawm. Tsis tau dab tsi, koj tus hluas nkauj niam tais khiav mus tsev puas yog? Tsis yog, koj tus baby tuaj txog tom tsev na. Tom peb tsev los? Yog. Kuv hluas nkauj cov xis li nyob tom tsev kuv tsis tau nco qab muab zais na. Koj pom tsis tau Ntxwg Nyug, ua neeg nyob mas yuav tsum tham ib tug xwb nawb, tham ntau ntau tus mas lawv tuaj txog mas lawv yuav muab koj ncaws mus hauv dab teb. Npog dev, kuv tsis nco qab hais koj tias koj tus thiab. Maiv Nkauj Xib los? Ha? Tsis tau lawm, tshuav kuv cov kham mis kuv tsis tau muab zais na niam. Qhia koj nyiam puas yog? Hais yog kuv nyiam tau pom koj lub thoob ntawd zoo li cas na. Koj tus koj hais tiag dag. Kuv nyiam dag koj ua tus dab tsi no? Koj twb tsis hais tej tus nyiam niam tais hluas nkauj, koj haj tsis hais tus nyiam. Niam tais hluas nkauj ko kuv nyiam nyiag. Koj nyiam niam tais hluas nkauj tiag los? Hais li cov niam tais sib tuaj xyuas peb yog koj cov hluas nkauj los? Yog kawg, cov ntawd puas yog kuv cov hluas nkauj tuaj xyuas kuv na? Tsis yog koj, ntshe yog. Tsis yog kuv na, koj tsis txhob lam mus ntsia kuv li koj na. Tiag los? Kuv nyiam nyiag koj thoob ua dab tsi, kuv cov hluas nkauj mas tus twg twb muaj ib lub thoob ne, kuv tus me maiv me ntxawm me nkauj muaj ntau li koj ib tsam lawv muab koj xa dab teb kiag. Koj tsis ntshai muaj mob los? Niag heev nyuj na, koj ib hnub mus tham cov pog laus koj haj mas na. Ua yog koj niag heev nyuj na koj. Me kwv, haus dej, haus dej rau hej tsis kub siab lawm no me kwv. Tsis yog neb, tsis yog wb a. Yog li tus twg nyiag ne? Ua, cas kuv tsis nco txog kuv qhov rooj camera ni ne. Qhov rooj camera. Yog mas, tes lub qhov rooj muaj tab zum dab tsi? Kuv lub qhov rooj no txiv muam ua neeb rau lawm, koj tsis paub. Txiv muam ua neeb rau lawm. Yog mas, kuv lub qhov rooj no thaum kuv nyuam qhuav lab kuv twb kom txiv neeb tuaj ua khawv koob rau kiag. Tim qhov ntawd koj tus hluas nkauj khiav. Kuv tus me ntxawm hnub tuaj koj muab lawv mus tsev puas yog? Yog koj tus hluas nkauj los kuv xav tias cov hlau tau nyiag kuv thoob tso zis niam nkauj fuab tais no, kuv yeej muab hlawv na. Me leej nub, koj zoo nraug ntxim kub siab. Leej twg tuaj? Nyob zoo os, kuv yog Nkauj Ntxawm, txawm yog peb tus tij laug qaib tus hluas nkauj. Hais li los? Niag nyuj ruam, hais li koj ntseeg los koj cia li txhob qhia rooj na. Nkauj Ntxawm, koj tuaj txog peb tsev lawm, koj los tsev kuv yuav muab koj mos. Muab mos. Ua, koj lub ntawd keej li diam. Yog mas, kuv nyob deb deb kav kuv twb xyuas tau kuv lub qhov rooj no, neb los no kuv qhib rau neb peb koom xyuas seb tus twg nyiag. Koj tuaj los me me ntxawm, koj tuaj xyuas niam tais los? Yog li tos kuv, kuv mus fu niam tais tuaj. Koj lub thoob tso zis yog nws nyiag. Nej hais nyiam ua dab tsi ntawm ne? Tus no yog kuv sav, zoo nkauj kawg. Yog koj tuaj tom tsev nyiag npog dev ntawd thoob tso zis puas yog? Ha, kuv nyiam tau nqa thoob tso zis, kuv nqa thoob haus dej xwb. Thoob haus dej. Cov dej kuv haus no puas yog koj laub qhov hauv thoob koj los na? Cov dej no kuv mus nqa puag nram xeev nyuag kuev los koj tsis paub los? Ua cas koj nqa dej deb ni? Twb yog tias cov dej puag nram xeev nyuag kuev hej qab qab tshiab tshiab qos puag saum ntuj los. Tseem qos saum ntuj los? Koj niag pog qav ntawm koj cia kuv haus thoob kua zis hnub koj tsum tuag. Hello, ob niag npog dev, neb puas kam nrog kuv mus kais tib tob? Haj nyeem kais tib tob niag dev tuag. Koj tsis tau paub xwb nws cov hluas nkauj diam npias xa la has za tuaj muab ncas pov tseg. Ua li tshuav koj ne, koj puas kam nrog kuv ua tib tob? Tau kawg mas wb mus ua kiag. Hu, yog li ua twg na? Ua nram qab nkuag. Hais li koj lub tib tob nce tsis tau na me npawg? Nce me me thiab mas. Nag hmo kuv lub nce tau ib tus lawm. Kuv li nce ob vam tus lawm os. Tiag los? Koj puas kam koj kom koj cov follow tuaj follow kuv thiab no, kuv muaj ib tib tus xwb, kuv laj laj kom li cas los tsis nce kiag. Ob vam leej plaub tus, koj tus koj mas xav tau dawb tiag, koj tus koj mas tsis tau xav tias khwv khwv hij tau tej co ntawd los. Ob vam tus ho yuav khwv ntev hij tau npaum. Kuv tsis paub. Yog li kuv tsis kam. Ub, txhob hais li koj mas, nyiam nce ib yam kuv lub kab kuv twb tsis kam siab thiab. Ua cas tsis nkag siab? Vim tias zoo siab ne. Lam hais li xwb, lawv cov ntsej muag ntawd lawv tsis paub sau txwm lawm, lawv sau tias cov ntsej muag dab tuaj xwb. Ntshe yuav tau ua neeb. Koj puas paub qhov twg muaj txiv muam, kuv yuav kom txiv muam tuaj xa. Paub thiab mog, koj txawm mus fu rau tus txiv muam xa dab nkauj hli mus dab teb ne. Ha, ntshe koj xyuam xim ntau dhau xwb, cov txiv muam ntawd nyiam muaj saum dab teb no los. Ho, koj nyob saum dab teb los? Hais li neb tus ruam neb na, neb tus neb ces kawg tuag tau dag kuv. Tsis yog, wb hais tias ho puag ta wb nyiam qhov ntsib tus txiv muam ntawd saum TikTok ne, koj tsis pom los? Npawg Dej, koj TikTok peb hnub zoo cas xwb na npawg? Puas yog koj muab lawv xa dab tas lauj? Hu yog kuv nyiam muab lawv xa dab yam zoo ib yam koj tus koj ntawm koj na. Kuv nce mas tsis tsaug ntxeev kiag. Kuv hais koj tus koj na zoo yam cov neeg xib fwb ua neeg siab phem muab cov kwv xa dab tas kiag tsis tseg ib tug kiag na. Tus xib fwb twg na? Es tus siab phem ntawd yog koj hnav qab yom? Koj ntxhua nkauj ntxawm mus Campuchia puas yog? Tsis yog, tsis yog, tsis yog kuv, kuv tsis paub. Qhov hnub ntawd kuv los txog tsev ces twb tsis pom nkauj ntxawm. Li lub suab ntawm no twb yog koj ne. Nkauj ntxawm, koj qhib qhov rooj, kuv muaj ib qho paum pib zoo zoo nkauj kuv qhia rau koj, koj qhib kiag. Tus no twb tsis yog kuv lub suab ne, cov zoo ib yam kiag kuv lub suab. Niag ntsej muag tuag, koj haj yuav dag wb ob tug laus no los koj twb ntxhua kav koj haj tsis ntseeg thiab. Koj ntsia kuv lub paum pib ntawm no nkauj ntxawm zoo nkauj kawg. Ua, zoo yam kuv tiag, haj zoo nraug yam kuv kiag thiab no. Niam tais poj dab. Tsis zoo lawm. Neb ob tug npawg Dev cia li khiav nkaum khiav nkaum, niam tais poj dab tuaj txog nraum zoov na, khiav nkaum nyob tsam nws muab peb tom na. Niag dev tuag ntawd ntshe nws xav khiav nkaum xwb. Es koj puas ntseeg nws dev ntawd? Kuv nyiam ntseeg niag dev ntawd. Niag dev nws khiav raws nws qab tsuas nyob. Neb tus dev, neb tsis ntseeg kuv, neb tsis khiav, kuv khiav kuv ua ntej, niam tais poj dab ua cua tuaj na, neb tsis khiav ntsis neb mag tom mas xav. Kuv hais tias niam tais poj dab tuaj txog tod na, neb tsis tsuag tsuag ntsis nws twb muab neb na. Ua neb tus dev tuag, neb kuv ntes tau niam tais poj dab xis li na, neb puas yuav? Muab tsoom yom ho neb nqa tsau cawv los pes li li tiag tau na, haus ces ntshe ciaj tau 100 xyoo, neb puas yuav kuv npub neb? Ua twb kom neb nqa ne, neb tus niag siab phem, neb tsis nqa niam tais poj dab xis li, niam tais poj dab rov qab nqa mus na, niag siab phem niag siab kawg no ne. Kuv ntsia mas zaum no nws yuav pob txha tsis tshuav kiag. Nam mus a zis das fawm neb mam nyob neb.